Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini i tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi kra isallen, ladɣa ayen yeɛnan tafidiralit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la FAF, i d-yessufɣen yiwen n ulɣu ass-akini, anda i d-tewwi ɣef lḥala n football national en général, uladɣa tarbaɛt taɣelnawt. Ad d-nawi diɣen quelques données akkagi yeɛnan timlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'USM Xancla. Donc, d acu awen-id-iniɣ, tesɛam le Top Chat, tzemrem ad d-tawim awal ma tebɣam, kac ḥaǧa ad testeqsim. Donc, ad d-nawi ɣef l'essentiel akkit l'information akini. Balak ad nebdu s terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, uladɣa tafidiralit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, i ixedmen yiwen n lejmuɛ d ameqqran, anda tbeggen-d belli lḥala ideg tella ilaq ad tbeddel, imi d yiwen n ulɣu d aɣezfan i d-tewwi ass-akini. Tenna-d belli, thedder-d ɣef temlilit, ɣef terbaɛt taɣelnawt neɣ la sélection A n tmurt n Lezzayer, i d-tenna belli c'est un échec regrettable ayen d-yellan di, bien sûr, di la CAN i iɛeddan, anda i d-nnan le bureau fédéral di tama-s yefka ttawilat akk ilaqen i le sélectionneur national, i le sélectionneur national. Lmeɛna-s Ǧamal Belmadi, ayen d-iṭleb akkit, yewwi-t, les moyens i yuḥwaǧ, le bureau fédéral yefka-yas-ten. Donc, mais teḍmeɛ ad d-tili une réalisation d'une haute performance. Aṭas n wid i yeqqaren belli tarbaɛt taɣelnawt neɣ Ǧamal Belmadi ur yesɛi ara des objectifs. L'objectif, donc, d wakini, la réalisation d'une haute performance. Ur d-yelli ara wayakini. Alors, la FAF tenna-d belli ayakini yewwi imḍebbren n la FAF bac akkenni, donc, ad désignin un nouveau staff ɣef uqerru n terbaɛt taɣelnawt. Donc, la désignation d'un nouveau staff s'impose, lmeɛna-s Belmadi dayen ad irfed lqecc-is, ad iruḥ. Donc, ass-agi tefra-tt-id deg wayakini, u tenna-d diɣenni, tesmekta-d belli tella yiwet tesqamut beddemma, neɣ ad hoc, ara d-ixeyyren xemsa yismawen, les entraîneurs akkagi, isleɣmayen izemren ad qablen, ad bedden ɣer terbaɛt taɣelnawt. U tenna-d belli gar-aneɣ kra n wussan ad d-tefk yiwen yisem aniwa ara yuɣalen d netta i d sélectionneur ajdid deg umkan n Ǧamal Belmadi. Ur d-nnin awal ɣef leɛqed n Ǧamal Belmadi, ma yedémissionné neɣ d acu lḥala-s akkit, ur d-nnin awal, nnan-d kan le bureau fédéral yefka-yas akk les moyens bac ad yexdem une réalisation d'une haute performance, ur yessaweḍ ara, au contraire, c'est un échec regrettable. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment ɣef terbaɛt taɣelnawt. Di le communiqué-akini, dɣa tesmekta-d tfidiralit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer belli di meɣres-akini, donc la date FIFA n meɣres-akini, ad d-ilint snat temliliyin n terbaɛt taɣelnawt, deux matchs amicaux, Algérie Bolivie akked Algérie Afrique du Sud. Ahat ad tili d tagnit anda asleɣmay ajdid ad d-yaweḍ kan ad yebdu avec deux matchs amicaux-yakini, imi ahat ad ibedd ɣur-sen, xas ur yessin ara, ur tt-yessin ara, imi ahat tarbaɛt anwa ara d-sélectionnin, anwa ara d-awin. donc ad iqabel ayakini. Di tama-s, donc la FAF tenna-d belli d la compétition i d-itteddun, tenna ara akkagi, tenna-d belli ad d-taɣ ttawilat n la VAR, la vidéo assistance-nni de référé. D takini vidéo assistance référé, c'est-à-dire l'assistance les arbitres par vidéo. Donc, ad d-aɣen ttawilat le championnat i d-itteddun di 2024, 2025, ad ilint les stations akini n la VAR, ad wejdent bac la compétition ad tɛeddi akken iwata. Tenna-d diɣenni deg ulɣu-yakini belli taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ad d-yili le tirage au sort n les quarts de finale ass n 17 meɣres akini zdat-neɣ. Akken teẓram, terbaɛt n la JSK mazal ur tura ara timlilit-ines akked CRB di les 32e de finale, ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. U tewwi-d diɣenni dima la FAF ɣef les finances, les finances n la FAF, i d-tenna belli il y a un déficit, donc lḥala n la FAF akkagi tesɛa un déficit, tura ad bedden ɣer leḥwayeǧ akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ttṣawar, balak kan ad wen-id-nesken tteswira-yakini, la réunion du bureau fédéral, d wakini, anda d-yettbin Walid Sadi, donc aselway, donc le président n la FAF, d netta tura i yeṭṭfen zzmamat, yeṭṭfen umur akken qqaren s taɛrabt n la FAF. Imahat ad tt-iseggem, pourquoi pas, hein, c'est un jeune, c'est un jeune, il a de l'expérience parce que yexdem déjà di la FAF acḥal n snin, u yexdem avec wid iɛeddan déjà di la FAF, akka am Rawrawa. Donc, c'est une expérience non négligeable. Voilà d acu ara d-nini ass-akini ɣef terbaɛt taɣelnawt. Donc, yella-d unejmuɛ akini, anda hedren, bien sûr, diɣenni ɣef les ligues, l'arbitrage, aṭas n leḥwayeǧ i sqerdcen ɣef teɣzi n yumayen, anda imahat, imahat le football national ad yaẓ ar zdat. Ad d-nesmekti kan, imahat ayen d-yerran lwelha di les choix n la FAF tineggura-yakini, d akken asleɣmay ara d-tawi, neɣ le sélectionneur ajdid ara d-tawi, ad tefreḍ fell-as bac akkenni ad yerr lwelha-s ɣer le football national. Ayen ur yexdim ara Belmadi. Belmadi yettawi-d les joueurs à l'étranger, ixeddem yid-sen une équipe nationale. Wid yellan dakini ur sen-yexdim ara akk ccan, mahat d wakini i t-isxeṣren di taggara. Axaṭer akken yebɣu yili lḥal, aṭas imyuraren i yetturaren i l'Europe bdan dakini di tmurt n Lezzayer bac ufan-d iman-nsen di tmura n berra. Donc, ilaq ad yefk, ad yerr lwelha-s ɣer wayakini. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef terbaɛt taɣelnawt, akked daɣen le football national, bureau fédéral, la réunion akini i yexdem. Tura nɛeddi ɣer temlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'USM Xancla. Donc, dakini, ad d-tili daki deg unnar umenzu n novembre. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ le, surfet-iyi parce que, voilà, hein. Parce que quand même nesɛa tiswiɛin de petits problèmes akkagi. Donc, surfet-iyi dqiqa kan. Surfet-iyi, ad nɛeddi Nɛeddi bien sûr ɣer la coupe, la coupe d'Algérie, timlilit, donc timlilit gar CRB, voilà, surfet-iyi. Timlilit gar CRB, gar JSK d CRB ad d-tili ass n 5 meɣres 2024 ɣef 6 n tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad tkalifyi, balak imahat c'est l'occasion ad tawi le titre, le titre yettabaɛ acḥal ayakini, bien sûr, yettabaɛ la JSK bac ad tawi un titre acḥal n lesnin ayagi tura, ur tewwi aucun titre, pourquoi pas, pourquoi pas, hein, imahat c'est l'occasion ou jamais. D acu nniḍen, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Donc, timliliyin i d-itteddun, la 18e journée, donc, timlilit n la JSK akked l'USM Xencla ad d-tili ass n ssebt, akka tettwalim dakini, ass n ssebt 24 février, furar, ɣef 4 n tmeddit. Surfet-iyi kan ad d-qelbeɣ une autre, surfet-iyi. Dayen s lemɣawla i d-xedmeɣ ass-akini le direct-agi, acḥal akk ur t-id-nexdim ara. Ass-agi, il fallait bien ad d-xedmeɣ quelque chose, ad d-nawi bien sûr ɣef, ad d-nawi azekka surtout, ad d-nawi les déclarations i yexdem Ayt Judi. Akka tettwalim dakini, donc la 18e journée, les arbitres d Belhachmi, Siafa Abdelkader akked Zubiri, le quatrième arbitre Serjan. Timlilit ad d-tili deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu, ma d timlilit ad d-tili donc ɣef 4 n tmeddit, ur neẓri ara ma yella ad tili télévisée neɣ xaṭi. Lhedra ussan-akini, surtout les dirigeants, ladɣa Ayt Judi, ihedder ɣef yimesbayen neɣ les supporters neɣ imferrǧen, ilaq ad d-uɣalen bac ad ḥeḍren timlilit n la JSK. Akken teẓram, timlilit iɛeddan dakini deg unnar umenzu n novembre, ur yeqwa ara lɣaci i d-yerzan. Donc, les dirigeants n la JSK ttinsistin ɣef wayagi, ɣef tuɣalin n les supporters. Lweqt ideg sur les réseaux, aṭas n wid i yeqqaren ulac lfayda ma yella ttruḥun ɣer unnar umenzu n novembre, u la JSK akkagi ad txeddem de mauvais résultats, ur tesɛi ara l'ambition, ur d-tettbin ara l'ambition, ɛla ḥsab-nsen, ɛla kulli ḥal, di les réseaux, llan wid yessawalen i le boycott, et cetera, et cetera, llan wid yebɣan ad ṭṭixren yimḍebbren n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yettilin i les réseaux. Ma d imḍebbren n la JSK qqaren-d yelha leɛqel, axir ad d-uɣalen les supporters n la JSK bac ad taf iman-is terbaɛt n la JSK, ad d-tuɣal ad teṭṭef amkan-is akken s les supporters-ines ara d-uɣalen, bla les supporters-ines ur d-tuɣal ara. Voilà, d acu ara d-iniɣ. Yeɛla Seklawi, lɛeslama-k. Walaɣ dihin yexdem-aɣ-d un message di le Top Chat, yenna-d vous êtes en direct a Muḥend. Bien sûr, aql-aɣ en direct, aql-i en direct actuellement. Donc, voilà, ma tebɣiḍ ad poser une question neɣ kac ḥaǧa, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-awiɣ kan awal ɣef l'USM Xencla. L'USM Xencla, ad d-nini kan deg uḥric amezwaru. Deg uḥric amezwaru, les performances-ines, les performances-ines, terbeḥ tmanya temliliyin, Texser xemsa temliliyin u texdem sin les matchs nuls. Voilà les performances-ines. D acu kan, plus en détail, ma tebɣam ad d-nefk un peu plus en détail, donc texdem setta temliliyin terbeḥ-itent à domicile. Terbeḥ-d snat temliliyin berra n unnar-is. Texdem sin les matchs nuls, texser rebɛa temliliyin berra n unnar-is, u texser yiwet temlilit à domicile. Donc, voilà, d tagi d les performances n wakini deg uḥric n l'aller. L'aller, voilà, d tagi d les performances n l'USM Xencla. Ass wis 15 terbeḥ-itt Paradou deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen. Deg unnar-is texser ass wis 15, meɛna-s ur yebɛid ara mliḥ. Texser-d di Sṭif, wakini la 16e journée, texser-d di Sṭif sin yiswiyen ɣer yiwen, u terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA. Voilà d acu i nezmer ad d-nini globalement ɣef l'USM Xencla. Texser zdat Muludya n Lezzayer tlata yiswiyen ɣer ulac. D acu nniḍen? Lmuludya n Wehran terbeḥ l'USM Xencla yiwen yiswi ɣer ulac. C'est l'une des rares victoires n Lmuludya n Wehran, terbeḥ contre le Xencla yiwen yiswi ɣer ulac. CRB, donc, terbeḥ Xencla, terbeḥ CRB deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer sin. C'est pour ça il faut faire attention, hein. Voilà. D acu nniḍen, les bons résultats i texdem d wikini, hein. Terbeḥ CRB s tlata yiswiyen ɣer sin deg unnar n CRB, hein. Diɣenni, anda terbeḥ à l'extérieur, terbeḥ-d timlilit nniḍen à l'extérieur, terbeḥ CRB, ulac-itt akini. Voilà, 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 voilà. Ah, terbeḥ la JS Saoura. La JS Saoura, terbeḥ-d la JS Saoura yiwen yiswi ɣer ulac deg unnar n la JS Saoura. C'est pour ça la JSK, ḥader. Ḥadrut ad as-tinim teshel Xencla. Xas akkenni, akken teẓram, d terbaɛt akini, il est instable cwiya, parce que quand même, xas terbeḥ-d snat temliliyin berra, texser yiwet temlilit à domicile, timlilit i texser à domicile, d l'US Biskra i tt-irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Mais il faut voir, il faut voir amek terbeḥ l'USM Xencla, quand même les équipes i iṣeɛben terbeḥ-itent. Terbeḥ-d, akka wen-nniɣ, CRB tlata yiswiyen ɣer sin, u terbeḥ-d la JS Saoura yiwen yiswi ɣer ulac deg inurar-nsent, ha? Deg inurar-nsent. Voilà. D acu, texser à domicile, à domicile ur d-nhedder ara, ad nehder les matchs akini à l'extérieur, anda contre Magra texdem-d match nul. Donc c'est une bonne opération i texdem. Timliliyin nniḍen, akka, terbeḥ, texser, et cetera, et cetera. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Timliliyin tuɣalin llant-d snat, donc di Sṭif texser-d sin yiswiyen ɣer yiwen. Deg unnar-is terbeḥ zdat l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef l'USM Xencla, i izemren ad teṣɛib cwiya pour la JSK. La JSK, nniɣ-awen, aɣbel ameqqran d les supporters, Ilaq ad d-uɣalen, mačči kan ad d-uɣalen diɣenni, ilaq ad d-uɣalen ad ilin, ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Ma d-uɣalen ad d-ittili yir awal, anɛal-nni akked d wayen yettuqamen, ur wamit ara tuɣalin am tinna mu ḥdiren ara i axir. Donc ilaq ad d-uɣalen ad supportin l'équipe-nsen. Di les raisons nniɣ-awen, bḍan, la majorité ur bɣan ara tuɣalin les supporters, axaṭer d'une part, yejreḥ-iten wulawen-nsen imi ara ttwalin tarbaɛt n la JSK ur trebbeḥ ara akken ilaq, xas yeɛni mi d-yeqqel Ayt Judi, atan apparemment tuɣal-d, tesɛa des occasions, sɛan beaucoup d'occasions bac ad d-awin iswiyen, mais ur ssawḍen ara. Donc la précipitation, manque d'expérience, et cetera. Mais ncallah ça viendra. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-agi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-aɣ dakini. Ad d-nuɣal azekka, bien sûr, ɣef wayen i d-yenna Ayt Judi di la conférence de presse i yexdem, bien sûr, ass-akini, dans la perspective du match-akini ara d-yilin ass n ssebt. Ad d-nuɣal, ad d-nwali l'essentiel n wayen i d-yenna ɣef temliliyin-akini i d-itteddun. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.